Allah, angin hari lai. Cek tu bukan balanjo, singgah kamari ko bali okok kan. Indak, malewa. Tu sia tu rami bana di kadai tu. Yakin den si Mani ko badukun ko mah. Kalau mah rami gale samo lo jo den nyo, tapi rami na tampek itu. Den caliak lah, langang juo. Diambiak jalan den mah. Alah, manceloteh tu, manceloteh. Sia lah manceloteh tu? Dua si Mani tu samo lo manggaleh mereko jo den. Rami gale kadai den langang. Ah, pasien selanjutnya. Cepat. Ah, takan tu, Bok, yang merah tu. Eh, jan. Deh, gang Mami Ana nyo sumbayang. Lembek-lembek je, lembek-lembeknyo. Ih, kuaik juo nyo, Mami sumbayang. Eh, apo masuk? Ah, Ibu Dokter, Ibu Dokter. Apa ini? Anakku sakit. Apa sakitnya? Sakitnya muntah berak. Muntah berak. Iya. Ih, berkunang-kunang matanya. Iya, kuning matanya. Tunggu dulu deh. Ah. Ditok-tok-tok-tok, kecek anu, kecek bidan Rika tu ditok-tok-tok, biar sembuh. Buang mati nanyo ditok-tok-tok. Mati lah si Pingki anaknyo. Mati lah. Suster kok diam-diam je, ndak tolong ane doh. Yo, aduh, aduh, jangan tokok-tokok teka tu, nak aduh, ge main dokter, tokok-tokok. Jangan menangis, nak. Jangan menangis. Ah. Lah, nyo minum ubek. Ah, ko ubek deh. Iko ubeknyo kok di kaki je lah. Ko ubeknyo tigo kali. Nah, oi. Tadi dia mangecek nak antok, kecek dia antok, nak pandai antok kecek surang doh. Ya tadi dia mangecek, sasek dia sumbayang dek kalian sadolah, eh. Manga kalau main di rumah ni ko jo. Pernah main tempat nan lain tu, ah, siko ka siko jo main. Kok tanta pamain anak-anak jo, gata mana ko batigo nak. Ari angek, Mami. Kau ari angek ko manga kau? Ari angek cek kau. Iyo, si Ana nan japuik wak di nak. Heboh jo. Wang iyo, lah barakali dia mangecek kang jo. Jan main jo padusi, Jo. Jan main jo padusi. Pinang tangan, tangan jo talinguang ko doh. Jalan deh, kau ndak babadan deh, kecek kau. Awak padusi, gaya ka jantanan. Suko-suko kami nah. Ah, ndak katuju ko jadi padusi, ha? Iko kawan ku sadolah, eh, ko. Ko nan baturuikan, ele-ele jo sadolah, eh. Kecek an, ija mamakak, ija mamakak, ija mamakak, kecek den. Sasek di sumbayang mamakak, mamakak jo kau. Mula manutuik dokter, ah. Ko sapu umah tu, ah, sapu, ambiak sapu dalam, ko sapu umah, sampai elok antah lua. Iyo, bekong. Boh jo kau, ndak ko sapu umah, ko nak dari lagi lanjut ko sabulan doh. Iyo. Ko jago umah, sampai elok, ah. Paberang Mami Ana. Lah, jan Mami paberang doh. Tu mangai tadi tu? Nyo sayang tu mah. Ah, sayang ni bangak-bangak apa tu. Dari ma ko, Maya? Jalan ko ari sangek. Eh, Awil. Honde balungguak ko baduo siko ko ndak yakin, ndak lah yakin den ko tau kau. Bagunjiang ko baduo ko mah. Oi, nah, jalan kami baru tigo baru. Lo sapu ge lah ko sabanyak ko saruk atau mau bagunjiang ko daripado manyapu. Eh, memang bagunjiang jalan ko kadai den tu dalam bagunjiang siko. Yo sabanta den nak manyapu kadai kau. Tantu lah iyo nyo. Ko gaji den nak baa lo doh. Mau kanai gaji lo ke kau. Oi, oi, tahu ko si Sunarti nan manjua sayua sinan tu? Tahu, eh. Oi, Sunarti tu patang manjua sayua busuak kadai. Di lua jo nan rancaknyo anu, eh. Sayua leletek patang tu di dalam, ya Allah, ndak babatang sayua kalau saruak di puruak. Ndak kau pilih, ya? Lain den pilih, ah. Oi, lah lunas utang tek mah. Alun, alun lunas utang, ado tingga 250 lai. Wah. Sia. Kita. Kati lah kita tu, eh, kawan deh. Tahu baa nasib. Utang lah senek lai nyo nak. Yo, utang kau lai lah. Senek lai nyo. Ni lai nah. Ha, dek kau. Utang lah sapu tu lah. Kami ni mau. Kadai ku muah bana dek kau ah. Tunggu lu senek lai nyo. Biarlah, dia tolong lai, dia menolong deh. Kau, dia jual lu baliak sapu tu, tu mah. Tadi kalau elok dipakai dijual baliak. Ah. Tadi elok batanyo nak dari rumah kami tadi kan. Nah. Kami kan dari kadai yang di belakang, kadai kopi si Eka tu ah. Ah, baa, eh. Minum kopi lo ko sinan. Banyak apak-apak gaek sinan tu. Minum kopi lo. Wah, oh. Kau kuat ko, ko maya minum kopi? Teh talua ke minum, teh talua ciek, ciek. Jangan. Tu ka baa lo ni, Milan. Suko-suko kami ge nak minum kopi mato ko tadi ah. Karabun tu nio dibuka tu minum kopi setek di elok kan. Ana ni, ana nak taragak sekolah. Masih anaknyo TK je samo jindak sekolah ini. Indak, cano, ana lah baraja jo Momi patang. Ah, tu. Pandai ana matematikanya dah jo Momi. Momi pandai matematika. Bara dah ane ko. Tigo tambah tujuah bara? Ah, limo. Nampak dek kau tigo tambah tujuah jaleh anam. Limo kecek. Samo jo urang pakaknyo. Tigo tambah tujuah bara dek ang? 10. 10 ah. Lah tantu ana patang Momi batua cek ni. Wah, aku nak salah. Manga Mami Ana jo elok jo Ante Maya tu. Ka paceke, kancang kana murah, ka mahal, kana mahal, elok tasandek elok. Eh, ndak ado nah kau nak mudah tu nyo, ka babaliak ajo kan, ka wai tu ni, depan duren tu. Iyo, jaleh not people not me tu nyo. Ada kartu selok yang paling banyak di siko mah. Iyo, baliak-baliak ah. Oi, kau nak sampai Tek Mar kau doh? Beko nah, ari angek ah, tu kami singgah siko lo. Oi, tadi ma nanyoan kau, pai lah kengken, beko den nan dayie beko tu. Apo cek eh? Si Maya, ibu-ibu si Maya aja tadi eh. Oh, iyolah, kami. Kau yang tantang kau dah gigi kepiang nak. Kipeh lah, kipeh. Kata, oh ya, tantang kau dah gigi kepiang beko. Lagi ada sana. Alah, lagi lah tu lo ah. Kau dah gigi kepiang beko kana utang ayo. Oh, jadi. Laki-laki lah Maya lah, mu bana kau ah. Itulah, Eno lupo lah mintak lah jo samo apa. Dio tu lah cupa Momi jo Ante Maya jo Elo. Ih, tempang-tempang muncuang Elo samo anu, Mami Ana manga itu. Birang-birang Momi baliak. Astagfirullah. Kini tanggal bara? Tanggal 28 Oktober. 28 Oktober kan hari anu, Sumpah Pemuda. Awak ko muda-mudi Indonesia ko harus kompak. Oh iyo, iyo, nak itu baa ko. Bagunjiang-gunjiang Mami Ana ka inan, nak sabuik ka inan. Nah, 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 apalah. Iyo. Masih ka si Pingki Ana, Ana sabuik ko Momi ka sinan. Iyo, beko anu, beko dikutuak dek Soekarno, beko dek presiden kita nah. Kama lah urang kampuang ko, ko langang jo ah. Ngek jo ari lah. Deh. Kama paja ketek-ketek putiah baguak tu tu. Eh, putiah baguak. Woi, putiah baguak. Pakak nak cek surang ya, oi. Oi. Ndak mandanga tu ndak ah. Ado dajang putiah baguak, putiah baguak kecek dajang buku urang standing dajang. Ku seno ko manjawek jo. Wak ketek baru. Bongkak. Ko si Jup ko? Macik boneka juang. Kati lah. Tolong dajang ku ko. Mariana ka kama ko? Belok. Mi. Nampak si Maya? Tuh, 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 tuh. Nyo itu ah. Di kama lah itu ya. Sampai Momi kito pelah. Emang ah situ tu sampai sesamo. Manga urang kepainya. Momi tu ibu-ibu. Inyo ibu-ibu jaleh. Jaleh kini tanggal 28 Oktober, hari Sumpah Pemuda. Urang Sumpah Pemuda, pemuda ko nyo bersatu padu, inyo manjatuah-jatuahan, mangunjiang-kunjiang. Iyo, si Lena tu, tu sampai situ ah. Nah, nah, nah. Mar! Mar! Yo! Ai, manga kau di dalam tu? Eh, kau, tadi kau. Mambanam jo kau, co ayam gadih. Lah, ilah punyo si anu ko, alun jo diambiak lai doh, ha. Punyo sia, si Zul dek kau, itu manggaleh jadi poter ko. Oh, rancak je gerobok, eh. Ah, rancak dek kau, ado nan agiah piti doh, nyo manumpang ko agiah piti dek kau doh. Alun gang dek kau tu. Awak tetangga ko biaso takah tu nyo, Mar. Eh, leh, kalau tetangga umah di ma dek kau di Nareh Duo, nah, itu Nareh Satu jauah. Iyo, kalau ado bantuan di Nareh Duo tu, kau kan di calling eloknyo. Iyo lo sih. Nah, manga kau ko tumben-tumben nak ka rumah den? Indak, den dari mungkin tu ada di arah. Eh, duduak lah kau lah, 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 lah. Manga? Arah ka rumah Bundo Umi tu tadi, ah. Manga kau tapi Bundo Umi? Indak, den kan minta arahan ka Bundo Umi di kau, kan samanjak abang den, sia si Mas den tu den ambiak di Semaya, jadi tu den minta pangajian lah sangenek di Bundo Umi di kau. Alah ka kanai mangko ka minta pangaji-pangajian kau. Di patang-patang kama aja kau. Tu mulai maambiak absen mingguan je kau inan taruihnyo. Indak minta mangajian kau doh. Eh, biaso tu nyo lah, kau takah tu lo tu nyo. Tapi iyo lo, dek ko si Maya tu ndak lo dutak ko doh. Di bapanggak lo ka den. Eh, aku nio bali baju, tek, kecek dek kau. Ah, iden kalau den kana sakik ati den mari bana, ndak tatahan ati den. Ko indak lo ko sabuik do nan abang-abang mas-mas kau tu nan paja nan dek si Maya tu. Tu ndak tahu lo den bantuak muko eh doh. Tu den dek padi palapeh je nyo pai pas tu nyo. Iyo, kapatang tu kau ndak ado sampai si Elok, yang ado tu si Elok samo si Jang mancari abang den tu nyo. Oh, iyo kau sorang eh, bar abang den tibo eh. Kau sorang eh, tu salah eh. Yo, den kan ndak nio mamer tu do awal eh. Ah, di gara kau mamer-mamer takana deh den. Silih deh kau. Manga? Bali ameh ciek nyo dipamer-pamer nyo sampai kampuang deh kau. silih. Ha. Ado adiak kau di balakang rumah kau, baa, ndak kau baco. Ni si Len. Ha. Itu nyo tapi amin palsu kati lah, inyo matakah tu emang. Amin palsu tu ha, lai paguan ni pulang kampuang kau sini. Indak, jan dakek-dakek awak siko nan inan awak bahas lu. Buliah salasai je ciek gosip ako. Allahu Akbar. Indak, baa silih tu dek kau. Ameh ciek antah bautang lo, pi si Jang tahu den tu. Silih tu biaso inyo maminjam ka si Jang. Maminjam, inyo manggaleh salah, kau inyo mah ka dapek bali ameh ka dek kau. Salah tu mau sabungkuih-sabungkuih tu buek yang sari. Yo, bana bacirik muncuang ni Len tu. Tapi Tek Mar manga maimbau kami yo. Oh, lah samo Nita ya. Eh, Tek, Nita. Onde Tek, Nita, manga ko ndak ado tampek duduak doh, malepoh je di lantai. Malepoh, cako bangunan malepoh. Bisuak den bali 10 incek banyak eh. Nyo kau. Tek, iko ndak punyo Bang Zul ko, Tek? Kau Tahu nampak dek kau, sampai kanari duo ge Bang Zul kenal dek kau. Iyo, kami kan punyo sosial media. Jadi kami kenal samo urang-urang ko lewat sosial media, Tek. Alah, alah. Dek kecepatan kaki kau antah tu. Kecepatan kaki kau nan jauah jadi dakek dek kau. Em. Diputar ni lah, Riz, tadi pakai indak? Nita ko sumbarang tuduah je di Nita. Patang tuduah kami marabuik laki Nita. Emang iyo, emang iyo, emang iyo. Eh, ndak sumbarang tuduah doh, si Mariana, si Job, si Eno tahu kalau kau takama urang, eh. Ndak sumbarang tuduah, anak ketek lah tu. Anak ketek. Tahunyo itu inyo. Tahu, eh, Tek, di baliak tu manga kami. Ah, manga kau, manga kau. Kami berbisnis. Ndak ado, eh, doh. Ndak paralu nah, nak den tahu takah tu doh. Iyo, iyo, iyo. Pastilah dulu nak si Maya tu kalau untuak ka pitih kancang, sampai ka sini kancang, eh. Oleh nah. Anggota aku arek ang ibo jo ang. Muncuang ajo dari tadi. Ibo jo ang. Momi, ndak buliah Momi gunjiang-gunjiang urang ando Momi. Alah, pandai aku manasihati kau. Oi, kau udah suruah tadi manyapu rumah, manyapu kau. Gunjiang-gunjiang lah kana, dek kini tanggal 28 Oktober, Sumpah Pemuda, mangan deh. Nu bagunjiang-gunjiang siko. Tu baa Sumpah Pemuda? Kecek ni pulang tahun. Indak takana dek lo waktu sekolah, Mak. Wih, yo, yo. Pemuda, pemudi. Eh, pemuda, pemudi kecek guru kecek yo. Dulu je urang berjuang untuak negara, kini bako saling menjatuhan. Yo, kau lenak kau lah, gaek contoh untuak anak-anak. Oi, wang beda, diang cuma ngecek jo, wang. Ang kaki parusi, ang. Ado tahu. Ado tahu. Baru tahu, jak bilang lah, iyo baru tahu ang kini. Jangan ngecek. Oh, ang sato lah mangunjiang, kalau diajak ang tu. Manga ado bunyi si anu tu, ah. Si Len jo elok jo si Mariana, manga tu. Len sogak. Iyo, mah. Mangkak-mangkak manga. Caliak nan, nah. Manga lah, sini. Ka sini, nah, nah. Caliak nan, nah. Ado gosip baru berarti, nah. Nah, nah, nah. Capek lah, nah, awak nyanyian lagu Bangun Pemudi Pemuda. Bia tahu, mau miana samo elok ko. Bianyo ndak ado bagunjiang-gunjiang lai, nah, nah. Ana lu, Dek. Bangun pemudi pemuda Indonesia. Tangan bajumu singsingkan untuk negara. Masa yang akan datang. Kewajibanmu lah menjadi tanggunganmu terhadap nusa. Menjadi tanggunganmu terhadap nusa. Sudi tetap berusaha, jujur dan ikhlas. Tak usah banyak bicara, terus kerja keras. Hati teguh dan lurus, pikir tetap jernih. Bertingkah laku halus, hai putra negeri. Bertingkah laku halus, hai putra negeri. Tu Momi, Momi ndak buliah gunjiang-gunjiang lai. Eh, iko kewajiban kalian, generasi muda negara Indonesia. Indak mudo, indak tuo, tetap awak harus semangat, ndak buliah. Madu domba lah, nah, awak pai main lai. Iyo lo, Mak, lo. Mati magni lo, ndak awak mau disuruh. Iyo lo, Mak, awak harus mancaliakan contoh yang terbaik ka pemuda generasi negara Indonesia. Inan. Iyo lo, Mak, nak lo, not people, not me lo. Iyo. Ndak awak mau disuruh. Awak harus mancaliakan contoh yang baik ka pemuda-pemudi Indonesia. Bak inan lo. Bangun pemudi pemuda Indonesia. Tangan bajumut singsingkan untuk negara. Masa yang akan datang, kewajibanmu lah menjadi tanggunganmu terhadap nusa, menjadi tanggunganmu terhadap nusa, menjadi tanggunganmu terhadap nusa. Keluarga Tekmar. Sukses!